Last night I saw your arms around somebody. I never thought it'd be so hard, yeah. Even though I'm the one that broke us. Halo kamu semua, jadi hari ini kita mau trip di air terjun di daerah Mabon. Terus kita singgah untuk ya biasa foto-foto dulu. Nah kalau kalian mau lihat dia punya konten seperti apa, ini dia punya hasil. I keep missing us, miss your touch, missing your body, babe. Tell me what I'm gonna do. Come back to me, come back. Oke kamu semua, jadi kita sudah sampai di kampung Bangketi. Jadi Bangketi ini ada di distrik Mabon. Terus kita mau ke air terjun Soula. Jadi dari distrik ini masuk ke dalam itu kurang lebih 1 jam perjalanan masuk ke dalam sana. Ada punya jalan, nanti ada yang antar kita guide lokal di sini. Nanti kita kenalan sama dia. Nanti dia yang antar kita, guide-nya namanya Tulis. Oke kamu semua, jadi kita sudah mulai masuk ke air terjun Soula dan kita sudah terjun semuanya ini. Jadi sudah sampai dengan tim semuanya sampai di air terjun Soula. Dia punya perjalanan tuh lumayan capek sekali, tapi dengan dia punya hati worth it sekali, bagus sekali. Jadi kalian semua tuh harus datang ke sini. Sorry.